Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Ndabasubije kandi mbifurije kubwa neza mwese mudukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Numwanya w'amakuru tujye guhera kuyavugwa ku Rwanda. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane. Gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko yishyura 50% nka avance, andi 50% asigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Umukuru w'ikigega cy'imari ku isi IMF yageze mu Rwanda kumva uko barushaho gufasha. BBC yanditse ko umukuru w'ikigega mpuzamahanga cy'imari yageze mu Rwanda mu ruzinduko rw'iminsi 2 nk'uko yabitangaje. Kristalina Georgieva avuga ko yiteze kumva uko mu Rwanda no mu karere babona ikigega cyarushaho gufasha cyane cyane mu kongera imbaraga mu guhangana n'ingaruka zihindagurika ry'ikirere. Biteganyijwe ko mu Rwanda we n'abaminisitiri bashinzwe imari n'abakuru ba za banki nkuru z'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba bazagirana ikiganiro ku nkunga kuhindagurika ry'ikirere nk'uko ikinyamakuru The East African kibivuga. Asuye u Rwanda nyuma y'uko mu kwezi gushize ikigega IMF cyemeje inkunga ya miliyoni 319 z'amadolari ku Rwanda igamije kurwanya ihindagurika ry'ikirere no kwitegura ibyorezo. Ni inkunga yasabwe n'u Rwanda mu rwego rushya rwa IMF rwitwa Resilience and Sustainability Facility, kandi ya mbere RSF yari haye igihugu cya Afurika. Bamwe mu batavuga rumwe na leta y'u Rwanda bakemanga uko leta ikoresha iyo nkunga ihabwa, bavuga ko bitarimo umucyo. Leta ivuga ko ikoresha neza inkunga ihabwa n'amahanga ikazibyaza umusaruro ugaragara mu iterambere. Kristalina yageze mu Rwanda avuye mu ruzinduko amazemo iminsi muri Zambia. Ibihugu bikennye binenga ibihugu bikize kudatanga ingurane ikwiye mu guhangana n'ingaruka z'ibikorwa byabyo bihungabanya ikirere, ingaruka mbi zishegesha ibihugu bikennye. Ikinyamakuru Bwiza cyanditse ko abasenateri batangiye gusuzuma umushinga w'itegeko rishobora guha polisi ubundi bubasha. Abasenateri bagize komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano batangiye gusuzuma umushinga w'itegeko rigenga polisi y'u Rwanda. Asobanurira abasenateri uyu mushinga, Minisitiri w'Umutekano Alfred Gasana yavuze ko muri rusange hagamijwe guha polisi bumwe mu bubasha itari isanzwe ifite, bikagira ingaruka mu kuzuza inshingano zayo neza no kwimakaza ubunyamwuga muri polisi. Minisitiri Gasana yavuze ko imwe mu mpamvu uyu mushinga w'itegeko wateguwe ari ukugira ngo polisi y'igihugu igire ububasha bwisumbuye mu kugenza ibyaha, harimo no gusaka ndetse no gufatira ibintu by'ukekwaho icyaha igihe bizaba ari ngombwa. Harimo kandi kugenza ibyaha bibangamira umutekano mu muhanda, mu mazi no mu nzira za gari ya moshi, no gukora ubugenzacyaha bw'ibanze ku bindi byaha mu gihe bibaye ngombwa. Uyu mushinga w'itegeko wamaze kwemezwa n'umutwe w'abadepite. Mbere yuko binjira mu mushinga basuzuma ingingo ku yindi, abagize komisiyo basabye uhagarariye guverinoma muri uyu mushinga w'itegeko kubanza kubamara impungenge ku ngingo zimwe na zimwe, harimo ingingo ivuga ku mikoranire ya polisi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB mu gihe polisi y'igihugu yazayisubijwe bumwe mu bubasha bw'ubugenzacyaha itagiraga, n'ingingo ivuga ku byara amakosa ya polisi yahindutse ibyaha bihanwa muri uyu mushinga w'itegeko. Hari kugirwa impaka kandi ku ngingo ivuga ku bubasha bwa polisi bwo gukoresha imbaraga zishobora gutuma havamo guhitana ubuzima bw'umuntu. Bamwe mu basenateri barifuza ko uyu mushinga w'itegeko wavanwamo ibihano bikazashyirwa mu gitabo cy'amategeko mpanabyaha cyangwa bikaba byashyizwemo mu buryo bw'agateganyo. Amakuru yacu tuyakomereze kuyavugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda. M23 yambuye FARDC Kishishe nyuma y'igihe kitageze ku munsi yisubije. Umutwe wa M23 kuri wa gatatu wongeye kwambura igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC agace ka Kishishe ko muri teritwari ya Rucuru nyuma y'amasaha hafi 24 kagenzurwa nacyo. Kuwa kabiri tariki 24 Mutarama nibwo FARDC yari yambuye M23 kariya gace nyuma y'imirwano ikomeye yasakiranyije impande zombi. Ni imirwano yongeye gukomeza mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu. Amakuru avuga ko kuri ubu M23 yamaze kwisubiza kariya gace ka Kishishe nyuma y'iriya mirwano. Imirwano kandi bivuga ko yasize M23 yigaruriye agace ka Bambo nyuma y'icyitwa gusubira inyuma kw'ingabo za Kongo. Tukiri muri iki gihugu cya Kongo, M23 yafashe Kicanga ariko isanga FARDC yahagize umuyonga.
nyuma y'imirwano iremereye yabereye mu mujyi wa Kishanga ihanganishije M23 na FARDC. Uyu mutwe wafashe uyu mujyi ariko usanga abasirikare ba FARDC n'abambari bayo bangije uyu mujyi kuko batwitse inzu zaho. Iyi mirwano yabereye mu mujyi wa Kishanga muri teritwari ya Rucuru yabaye mu gitondo cyo kuwa kabiri tariki 24 Mutarama, aho haramutse humvikana urusaku rw'amasasu aremereye. Imirwano kandi yongeye kugaragaramo abacanshuro b'Abarusiya bagaragaye bakiza amagara yabo birukanka n'imodoka yabo bava mu birindiro nyuma yo kotswaho umuriro na M23 bakabona ishyamba katari ryeru. Mu masaha y'umugoroba wo kuwa kabiri umutwe wa M23 watangaje ko wamaze kwinjira muri Kicanga ukahirukana abasirikare ba FARDC bafatanyije n'inyeshyamba z'imitwe ya FDLR, Nyatura, Kodek ndetse n'abari abacanshuro. Gusa amafoto yashyizwe hanze agaragaza uyu mujyi wabaye umuyonga kuko abasirikare ba FARDC n'abarwanyi biriya mitwe bahisemo kugenda batwitsa inyubako ndetse na bimwe mu bikorwa remezo biwurimo. Iyi mirwano kandi yatumye abaturage ibihumbi n'ibihumbi bakwira imishwaro bava mu byabo bahungira mu bice byegereye uyu mujyi wa Kicanga. Umujyanama wa UN yongeye kugaragaza ko hatagize igikorwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haba jenoside. Umujyanama wihariye w'umuryango w'abibumbye mu bijyanye no gukumira no kurwanya jenoside Alice Wayilimu Nderitu abona hatagize igikorwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haba jenoside yibasira ubwoko. Mu itangazo yashyize ahagaragara kuwa kabiri tariki 24 Mutarama, Nderitu yagaragaje ko ahangayikishijwe n'ibikorwa by'urugomo byibasira ubwoko biri gukorerwa abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri Ituri. Uyu mujyanama wa UN yavuze ko yakiriye amakuru y'ubwicanyi, ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kuzimiza abantu, kwangiza imitungo n'ibitero byitwaje intwaro bagaba ku nkambi z'impunzi. Ati bivugwa ko guhera mu Kuboza k'umwaka ushize wa 2022 byibuze abasivili 195 babuze ubuzima, abandi benshi barakomereka. Yavuze ko ku ya 13 Mutarama uyu mwaka umutwe witwaje intwaro wa Kodeko ugizwe n'abo mu bwoko bw'abarendu wagabye igitero ku midugudu ya Nyamamba na Mbongi kuri teritwari ya Jugu muri Ituri, hapfiramo abasivili 49 barimo abagabo 31, abagore 12 n'abana 6. Nyuma y'iminsi mike abaturage bishwe muri Ituri habonetse imvi ishyinguyemo imirambo 42, nyuma haboneka indi ishyinguyemo abantu 7. Nderitu yasobanuye ko aba bantu n'abandi bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo bari kwicwa bazira ubwoko bwabo, asaba inzego bireba by'umwihariko imiryango mpuzamahanga gufata ingamba zihuse zo gukumira indi jenoside ica amarenga mu karere k'ibiyaga bigari. Yagize ati ibibera muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo bisaba ingamba zihuse. Kimwe no muri Ituri abasivili barimo kwicwa bazira ubwoko. Ibyaha by'urugomo bikomeje kugaragara mu karere kabayemo jenoside mu 1994. Dukwiye gukora ibishoboka kugira ngo amateka atazisubira. Yasabye abagira uruhare muri ibi bikorwa byibasira amoko gukurikiranwa n'ubutabera. Ati kudahana ntibikwiye gukomeza. Mu gihe ibi byaha bikorwa ababikora ntibakwiye gucika. Ibibera muri Ituri biteye impungenge ku rwego rukomeye. Tutagize icyo dukora cyihuse akarere gashobora kubamo nk'ibyabaye ubushize. Iyi mpuruza y'umujyanama wa UN ikurikiye iyo yatanze ku 30 Gushyingo umwaka ushize nyuma y'uruzinduko yaramaze iminsi agirira muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe yamaganya abakwirakwiza imvugo z'urwango n'urugomo, ubwicanyi bwibasira abasivile by'umwihariko abanyekongo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. EAC yatangiye gusuzuma ko Somalia yujuje ibisabwa kugira ngo yakirwe nk'umunyamuryango wa 8. Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba watangiye ubugenzuzi bugamije kureba aho igihugu cya Somalia kigeze imyiteguro mbere yo kwakirwa nk'umunyamuryango wa 8. N'ubugenzuzi bugomba gukorwa n'itsinda ry'intumwa za EAC zigomba kuba ziri muri Somalia kuva kuri uyu wa 3 tariki 25 Mutarama kugeza ku ya 3 Gashyantare uyu mwaka. Iri tsinda ryoherejwe muri Somalia rigizwe n'impuguke zo mu bihugu 7 bisanzwe bigize uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba birimo Kenya, Uganda, u Rwanda, Tanzania, u Burundi, Sudani y'Epfo ndetse na Kongo Kinshasa. Umunyamabanga mukuru w'uyu muryango Peter Mathuki yatangaje ko ririya tsinda riyobowe n'umurundikazi Thierry Marie Rose rizakorana na leta ya Somalia mu kureba niba yujuje ibisabwa byemerera kiriya gihugu kwinjira muri EAC, hanyuma ubugenzuzi bwarangira hagakorwa raporo y'ibyavuyemo. Ni raporo igomba gushyikirizwa inama y'abaminisitiri ba EAC bazayisuzuma mbere y'uko nabo bashyikiriza abakuru b'ibihugu bagize uriya muryango, byitezwe ko bazahurira mu nama yawo izaba mu mpera za Gashyantare. Peter Mathuki yatangaje ko itsinda ry'ubugenzuzi ryoherejwe muri Somalia rizasuzuma imikorere y'inzego zashyizweho, imikorere y'amategeko za politike, ingamba, imishinga na gahunda, inzego z'ubufatanye n'ibindi bihugu bigize umuryango wa EAC ndetse n'ibyakwitegwa ku bunyamuryango bwa Somalia.
muri Werurwe 2012 nibwo leta ya Somalia yasabye bwa mbere ko yaba umunyamuryango wa EAC biciye mu rwandiko yashyikirije uwari perezida wa Kenya Mwai Kibaki. Nyuma y'igihe kirekire igihugu gikomanga ku muryango wa EAC, mu mwaka ushize perezida wacyo Hassan Sheikh Mohamud yasabye ko gahunda yo kucyemeza kwinjira muri uriya muryango yakwihutisha ngo kuko kuyitinza bidindiza iterambere ry'abaturage. Amakuru yacu reka tuyasoreze mu gihugu cy'Ubudage, aho bwashyize bwemera koherereza Ukraine ibifaru bigezweho. Ubudage bwageze aho buva ku izima bwemera kohereza Ukraine ibifaru byo mu bwoko bwa Leopard 2 mu rugamba icyo gihugu kigiye kumara umwaka gihanganyemo n'igihugu cy'Uburusiya. Ubudage bwari bumaze iminsi ku gitutu cy'ibihugu by'i Burayi bibushinja kwanga kohereza Ukraine ibifaru bya Leopard 2 kandi ari byo iki gihugu gikeneye ngo gisubize inyuma ingabo z'Uburusiya. Leopard 2 ni ubwoko bw'ibifaru bikomeye bifite ubushobozi bwo kurasa kure kandi bigahamya intego. Ukraine imaze igihe igaragaza ko ikeneye inkunga y'ibyo bifaru kugira ngo itsimbure ingabo z'Uburusiya. Ubudage bwabanje kwinangira kohereza ibyo bifaru butinya ko bishobora gukurura intambara ntirangire cyangwa se bigatuma Uburusiya nabwo bujya gushaka izindi ntwaro nini bufite mu bubiko bwabwo. Kuri uyu wa gatatu Ubudage bwisubiyeho butangaza ko bugiye kohereza ibifaru 14 muri iki gihugu cya Ukraine. Ubudage kandi bwijeje ko ibindi bihugu bizashaka kohereza Ukraine ubwo bwoko bw'ibifaru buzabyemera. Impamvu nuko ibifaru bya Leopard 2 bikorerwa mu Budage. Kugeza ubu hari ibihugu bisaga 13 bifite ubwo bwoko bw'ibifaru mu Burayi, ariko igihugu gishatse kubigurisha ahandi cyangwa kubitanga nk'impano kibanza kubisabira uburenganzira mu gihugu cy'Ubudage. Ubudage kandi bwatangaje ko bugiye guhugura bamwe mu basirikare ba Ukraine bakigishwa uburyo bwo gukoresha ibyo bifaru, dore ko ari ubwa mbere bigiye gukoreshwa muri icyo gihugu. Reka mbashimire kuba mwari mudukurikiye, barekera gukomeza gukurikira ibiganiro bitambuka hano kuri Primo Media Rwanda. Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.